Oke teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Bali Mikro ya. Hari ini saya mau nunjukin rangkaian yang baru aja dibuat. Jadi saya ada permintaan untuk membuat sebuah rangkaian microcontroller yang bisa mencetak karcis antrian tanpa menggunakan komputer. Oke. Jadi saya buat menggunakan modul microcontroller atau apa ya, minimum system rancangan saya. Tapi ini bisa bekerja menggunakan software Arduino IDE gitu ya. Jadi ada konektor USB-nya. IC-nya nanti pakai ATmega 328, bootloader Arduino Uno. Kalian bisa pesan ini di Bali Mikro dengan nomor HP yang ada di keterangan video ini. Jadi ini dia rangkaiannya. Jadi bisa mencetak nomor antrean seperti ini. Saya robek dulu deh. Jadi ada RTC-nya untuk menampilkan apa ya, waktu, tanggal kayak gini. Jelas nggak? Nggak autofocus nih. Nah kayak gini dia. Dan ada juga beberapa tombol yang berfungsi sebagai apa nih ya, karcis berikutnya atau nomor berikutnya. Ada juga reset, tombol reset ya. Lalu printernya menggunakan printer thermal, yang artinya printer ini tanpa tinta. Jadi kertasnya ditulis menggunakan reaksi panas dari elemennya. Misalkan contoh gini, ini solder panas, terus kita coba kenain ke kertas, maka dia akan menulis kayak gitu. Padahal saya nggak terlalu neken ini. Oke, langsung aja saya akan coba nyalakan printer ini untuk demo bagaimana rangkaian pencetak karcis antrean ini berfungsi ya. Memang kabelnya agak gini. Printernya kalian bisa beli di Bali Mikro atau di Duer sana, di tokonya langsung bisa. Kita akan coba nyalakan dengan adaptor 5 volt 2 ampere. Oke, nah. Lalu kalian lihat printernya kedip-kedip, minimum sistem yang saya punya dan saya buat ini sudah nyala. Lalu kita akan coba tekan tombol di sini. Apakah yang akan terjadi? Maka dia akan mencetak nomor antrean ya. Seperti ini, nomor antrean 01. Oke. Dan kita akan coba untuk nomor antrean berikutnya. Jadi tanpa menggunakan software atau tanpa menggunakan komputer, kita sudah bisa membuat sebuah mesin antrean ya, yang hanya dinyalakan oleh perangkat microcontroller saja. Jadi saya mau pencet lagi. Dia lengkap dengan tanggal dan juga bulan, hari, jam, lengkap. Jadi rangkaian ini bisa kalian gunakan untuk mungkin di toko kalian perlu antrean, atau mungkin di kantor kalian perlu antrean, nomor antrean, biar nggak pakai kartu gitu, tinggal print aja. Atau kalian bisa gunakan ini sebagai tugas sekolah kalian ya. Lumayan bagus fungsinya. Nah, bagaimana cara membuat dan memprogram alat ini? Kalian bisa nonton cara bikinnya sampai cara ngodingnya di channel YouTube Anak Agung Duer sana. Dan mungkin sekian dulu video demo dari channel Bali Mikro. Terima kasih sudah menyaksikan. Dan silahkan subscribe channel YouTube ini untuk mendapatkan video demo alat dari Duer sana berikutnya. Sampai jumpa. Oh ya, risetnya belum.
Ini reset, tombol reset. Jadi kalau di reset, dia nanti apa namanya, counternya mulai dari awal lagi. Jadi kalau saya counter lagi, loh, oh belum. Codingnya ternyata belum dibuat. Oh iya, belum. Nonton aja dah di channel YouTube Anak Agung Dwiarsana gimana printer ini dibuat, bagaimana microcontroller ini diprogram. Oke, sampai jumpa.